iko yani, me baleti iko yani. Mo qai vakarorogo mai. Yeah. Lewa kena rui bibi, yaloqu sa mai kuitaki. Au gadrevi kemuni. Au tobeni kemuni, sega ni rosi, mo na mai cori. Bogi niu dau galili, dau lomani, ni vamovoleka mai. Noqu domo ni ko lewa, ena tawayalani rawa. Au gadreva mo kila. Sega tale e dua rosi, ni noqu mata mosimosi. Ni ko rui uasivi. Ko vula cabe e lomaqu, kai vakaraki ni utoqu. Isa noqu senikau, noqu senikau. Vuqa na ika au sotava, ko dua tani mai vei ira. Sa iko au na digitaka. Au tobeni kemuni, sega ni rosi, mo na mai cori. Bogi niu dau galili, dau lomani, ni vamovoleka mai. Noqu domo ni ko lewa, ena tawayalani rawa. Au gadreva mo kila. Sega tale e dua rosi, ni noqu mata mosimosi. Ni ko rui uasivi. Au tobeni kemuni, sega ni rosi, mo na mai cori. Bogi niu dau galili, dau lomani, ni vamovoleka mai. Noqu domo ni ko lewa, ena tawayalani rawa. Au gadreva mo kila. Sega tale e dua rosi, ni noqu mata mosimosi. Ni ko rui uasivi. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tiko yani vei kemuni na turaga na marama o ni a dau vata tale toka mai qori ena vuku ni kena sa mai donu mai qo noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ena bogi edaidai au vakabula tale tiko yani vei kemuni kece tale na itokani o ni sema tale toka ga mai qo ena ivolamata se na Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Taumada vakabula tiko yani qori vei Mana Bavou ena nomuni sema tale toka mai qori mai Kadavu. Ni sa ni bula vinaka. Vakakina vei Joey Ripote mai Tutu mai Taveuni, ni bula vinaka. Vakakina vei Tamai Tubuna Nayaca, dou bula vinaka. O Poasa Nakauta, ni sa yara na yadra mataqali. Me kena ni miti ga ni qori vei kemudou ga na kemuni kece sara mai na yadra na novu turaga qori mai Malake, mai Rakiraki, mai Ra. Me na miti ga ni qo Poasa. Ia, Malake, Rakiraki, Ra, e. Ia, na vuku ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Nanuma tiko na vei keda na lewe ni vanua ni a dau vata mai qo, sa viavia 100 vakacaca, vovoleka soti ni 200 vakacaca na lewe ni vanua era sa dau vata mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena gauna qo. Na itakitaki ga mai na Vodafone Play. Oya na noda vakarawarawataki keda ga. Kevaka eda gadreva meda sarava na veiyaloyalo vinaka era tu ena veivatavata eso ka na yaga ki na vuvale, toka qori na Vodafone Play ka rawa ni o na sarasara kina. Toka tale ga kina, me vaka ni o keda ni da na sara yaloyalo tiko ga vua na noda talevoni, veikauyaki qori. O na gadreva tale ga oti ya mai na ono gauna ka lako, se na gauna kece ga ni dau kacivaki kina irogo se na news. O na vinaka tale ga mo na dau sarava na news mo kila na veika e yaco tu ena noda Viti kei na noda vuravura. Rawa ni o na postaka ga nomu iyaloyalo qori. O lade sara, toka tale ga i loma ni app qori ni Vodafone Play. Oya na Fiji TV, sa rawa ni o sarasara tale ga kina ena vuku ni veika me bulagoci kina. update tiko kina me baleta na irogo ena noda vanua, e. Io, e na noda porokaramu se na itakitaki lailai mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni da na download taka. Rawa tu kina sara lalo. Loma ni basi da raica na osooso ni gaunisala, kiu tiko ena veigauna, kiu mai na mataka lailai, kiu tale na yakavi na nomu suka na cakacaka. Na nomu tiko rawa ni dua na ivakawele vinaka, sega ni ka ga mo sa na tu ga o veireki tu ga, o vakaraica tu, o vakakawa tu. E vinaka cake mo na raica e dua na nomu talevoni. Rawa ni vakavure vakasama tale tu ga vei iko eso na iyaloyalo eda dau sarava. Ena itakitaki ga mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ni qai namaka tale tiko mai ena yakavi ni mataka ena vuku ni porokaramu vata oqo. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia, sema sara na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, au vakabula tale toka yani qori vei Apimeleki na Taucena, dou bula vinaka mai na Lagilagi Housing, Samabula, vei kemudou ga na vakarorogo tiko ga mai qori, o Oni, o Levi kei Soa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. O Isia Vakalevu, dou bula, vakakina vei Joey Ripote, isa, mai Tutu, mai Taveuni, mai nanumi kina matavuvale nei Raguele Lagivau, Loloma, Lomoloma, Seqaqa, qo Joana e Tutu, Taveuni, sa loloma tu yani. Tevita Rokotuivatu, dou bula vinaka, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vata ga vei Rakiraki, vei tina i Sai. Sai, o Wendy kei Teresia, e. Ei, Northside, dou bula vinaka mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi. Bulabula. Emori Vesikalou, dou bula vinaka, Bui e tina i Jone Burewale, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na matavuvale na Burewale mai Tacirua, matavuvale tale na Kateiwai, mai Ba kei na matavuvale qori na Tokaibai, mai Seqaqa. E, Reapi, e, na Kailagi, bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na nomuni dou vata tale toka mai mataqali, rogorogo maleka tale o kemuni. Vereimi na Raituku, bula vinaka mai Lalevu mai Ba. Reapi, na Kailagi, sobo. Peace tu ga vei iko. Ili Golea, e, dou bula vinaka. Ilisapeci kei Panapasa, e, Qina Place, Nawaka mai Nadi, e. Josese Rainima, dou bula vinaka, mai Valelicina. Na sema tiko mai na bogi edaidai. Josateki Tuikubulau, bula vinaka tau, e ni ga Kilcoy, Brisbane. Nanumi ga vei Jim vata kei Vitali Senibuli, e. Toa Seveci, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Joji kei Seveci. Tiko yani qori e Nenu, Vatu, na Qalu, e. Bula sia, bula sia, io brother Lui, bula vinaka. E Reapi na Kailagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, e. Samuela Voliti Koro, dou bula vinaka. Me qai nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni koro e Nabukelevu, ira mai Kadavu, e. Vuate Talatau, dou bula vinaka mai Muani mai Kadavu, ni bula vinaka mai Naceva. Keimami vakila toka yani qo i Suva na batabata mai Naceva. Ena vuku ni draki mai na Niusiladi lailai. Oqo keda sa da kila vinaka tu ena veigauna kece. Elisapeci, se Elisabeta Daurewa, dou bula vinaka, me nanumi yani kina nomuni daulomani ena Malawai Housing mai Nadi, e. Io, brother Lui, bula vinaka tau, bula vinaka. Jen Boletaki Bureta. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale toka mai ena bogi vinaka nikua. Vei Jen Boletaki Bureta, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou vakabibi mai Bureta ena bogi vinaka nikua, e. Vakabula tale toka yani qori vei Navi Raduva, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei ira kece na gone Nakaile, sema tiko ga mai Nelesoni, Niusiladi, ena bogi nikua. Seremaia Waisavu, dou bula vinaka. Ina vuvale na Waisavu kei na Koliloa, e. Bula vinaka, bula vinaka. Siteri Ilami na Saucoko, dou bula vinaka, cola vinaka mai Solevu mai Malolo. Tuivua Joseph, Joseph Tuivua kei na nona matavuvale mai Nadi, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda, vakabibi tale tu ga vei kemuni na veiqaravi tiko ena vuku ni yadra bogi. Vakabula tale tu yani qori vei Navau vei Bilitaki, bula vinaka tau. Dou me qai nanumi ga yani kina qori vei Tacirua, Sara Mana Kai Esivuani, e. Reapi na Kailagi, vei nanumi tu yani qori vei Elisapeci, qo ga mai Rakiraki Levu mai Sigatoka. Ifereimi Bale Drokadroka, dou bula vinaka, me ra nanumi ga yani kina lewe ni koro e Wailotua, Nabadua, Wainibuka. Vakabibi ga na vuvale na Bale Drokadroka. Imi Tubuna Vatuwaqa Industrial, veinanumi tu ga ena bogi nikua. Mana Jino, bula vinaka, bula vinaka. Me qai caka tiko ga qori homework, sera qori me qai nanumi ga yani kina vei Dogo Niu Semisi e Sala. Qo ga o Enrico, veinanumi tiko ena bogi nikua. Io brother Lui. Qo i Taveuni Soqulu, a yawa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai, sa na mai cava tale toka kina na noda wase ni gauna oqo. Ena bogi nikua se bera oya, Tui Vua Joseph, mo nanumi tale kina i Draiba mai Levuka, Ovalau, vakabibi ga vei turaga ni koro Petero Vueti. Ia, cava toka kina na noda parokaramu ena bogi vinaka nikua ena aua oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, vakavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni. Ei, Vaja Lomalailai, bula vinaka, me kena ni mai yani kina vei Tawame Sebualala, o Na Senimelia, o Ta Tui Levuka kei Tia ena Vuloa, Bureta, Ovalau. Ei, Vaja, kila. Dau gi sa tiko ga na daliga qo ni dau rogoca tiko yani vaqo na Bureta, e? Ke qai Bureta Street vata ga Ovalau sa u vaka u. Au lasa. Ei, Saimone Joka, dou bula vinaka, me kena ni mai yani kina vei Te Masi, mai Nuku'alofa, mai Toga. Isa, bula vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou Sai. Merani Tuivaga, dou bula vinaka, cola vinaka, me kena ni mai yani kina vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori ena Thames Hospital mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tu yani nei Ta Josese Rainima, isa me qai vata ga vei Mele na sere qo. Bula vinaka boso, Inia Ratu Batikota. Ena bogi nidai. Isimeli Lesu mai Amerika. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ratou a qo vei tinani. Vakabibi ga vei Pasimaca mai Tiulavoni, Davuilevu, i Salia na yau ga. Sema tu mai kina qo Sireli. Jen, bula teki Bureta. Kila na sere qo me qai nanumi iratou coko na timi ni Ovalau era keba tiko mai Savusavu, vakabibi ga vei iratou na gone ni Navuloa mai Bureta. Vuanivate Sigatabu, dou bula vinaka na squad e Vatulaulau Ba, vei Jone, Milika, Kala, Seru kei Neivua. Eleta, Veronika, bula vinaka mai Waivaka. Isa, Reapi ena Kailagi, isa vinaka vakalevu kemuni na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai, e. Sa na mai cava tale toka kina na noda parokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, vakanuinui vinaka tu yani vei keda qai mai veisau tale tiko ena yakavi ni mataka.